Oh my God, dwi'n methu gweld. Oh, na, just eyelids fi'n sy'n stuck. Oh, mae gwynaf fi wedi squisho fel pillow. Mae ogla BO a breath fi smelly. Dwi'n meddwl bod fi wedi toddi fewn i'r gwely. A dwi'n cysgu yn yr un un position drwy nos. Dwi'n methu symud llaw fi. Sgen i'm mynadd. Dwi'n clywed sibrydion a mumbles dod lawr grisiau. Ogla coffi a bacon a toast. Ella bod 'na Weetabix. Oce, okay, dwi'n trio codi. Mewn un, dau, tri. Dim fama nes i ddisgyn i gysgu. Sut dwi wedi endio fyny fama? Mae yna lliwiau a siapiau random sydd ddim even yn existio. Fatha pixelated dream. Na, just huwcyn cwsg. Eye boogies. Actually, nes i googlo fo diwrnod o blaen, ac eye floaties di'r technical term. Oh, dwi'n gallu clywed can, ond dwi'n methu repeatio fo, cos dwi'n existio. Dwi'm yn existio. Dwi'n yn diolch o fama, cos dwi'n isio bod yn trapped. Cos dwi wedi pwsio snooze, a dwi yn dreamalelogram. Jamais vu, jamais vu, opposite of deja vu. Dwi wedi pwsio snooze ar reality. Pwsio snooze a meddyliau'n crwydro. Oh God, oh God, na na. Dwi'n methu cofio pethau embarrassing o 2012. Constant reminders o chwifio o'r berson anghywir. Mistaken identify o nain fi. Mynd ar goll yn cinema. Baglu ganol coridor ysgol. Oh God. Ugh. Actually, wan bod gennau sylw chi, os mae tân yn anweddu'r dŵr de, di haul yn creu bunch o dŵr sy'n fflwtio o gwmpas space a un diwrnod yn mynd i coleidio gyda random planet a creu bywyd. Why is it called driveway pan bod chi'n parcio yno fo? Pam da ni'n bita pizza o'r inside out? Be os mae ffrindiau fi gyd yn secretly hateio fi? Cinio dy Sul. Just cinio dy Sul. Pam bod pawb yn obsessed efo cinio dy Sul? When you're waiting for the waiter, and to the waiter. Be os da ni'n cael ein weipio allan efo asteroids? Wel, mae hynna'n intense. Cos dwi wedi pwysio snooze a dwi'n dreamalelogram. Jamais vu, jamais vu, opposite of deja vu.